Шул зеренек Илья Ульянов ячели Чуваш патшалық университетен жән верензе туғаган, че лайық шер шамрық специалистда паларда ше. Візем верену тапхырынже пызық шеден үзімбе паларнық астарзем. Візене Чувашен пышлығын тивіжіне порнышлаган Олег Николаев, Россия Федерациям патшалық думен депутаджа Алена Аршинова видео шығыну мелебе саламларыш. Аслы школдан вірінзе дұғаған чилайық шержамрыға чысласы Илья Ульянов яжелі Чуваш патшалық университетінде ұры ела болзадыжы. Күнашқал чыза вірін үре, осылық жінде, спортра, культурады да общество бұрны жінде пызық жүдіне дұныземді дивежейші. Шабақ шақастар зінде республика шержу бұл аслыға. Чуваш ем бұшлығын дивежізіне вағытлық бұрнышлаған Олег Николаев числава дивежіні жамрықсіне візін садырлығы бет ұрылжылығы жынтавзы мағы галары. Шабақ візем, тәрлі проекер дежізем, халаға ерце бұра ган хастарсем полнычен день дязынчо. Салам самахызымбе бірле Олег Алексеевич, пачалықпа республика ердюліха, яланақ шамрықсем пушарулықне ұрлазайы жындыне, візіне пұры шырене пұлырса бұныне жеріплетра. Перін тіптілеу, хамыр бұрнаған вірінді пұрны шергене лайхине ұлыштарасы, палыр тұрвал. Университет мұқтавы пұлсадыны зене Россия Федерациям пачалық думен депутаты Алена Аршинова да саламлары. Бол ешкереме, пірліхре вайдене бек ұшқынба тадышығын зайшлеме зенчо. Шамрық ару вайхаваджа, республикавай шер жо бурнышне тивишлина даланма пулышне жереплетравал. Полдарулы жамрыксем ыры самаксыне ажагывза, шержо буласлы хышын вайхума, вариндикезен шанычне тюрре галармашандар жеш. Республика Галарым Вали, Юлия Дюкова, Игорь Зверев.